Bishop wa kanitha munene wa JCM niwe Muthee Ngei nianireire ati ndegwitikira mutongoria o wothe akinye JCM na gutuma onyo nene kwi MP kururia nginya mabe manine uhoro wothe wa finance bill na mathikiririe a Kenya. Githi uyu tiguo uhoro mwega. A Kenya mwena wa comment section makororo makiandika na magiko makiugo ena Jeff Kuria kauga hau ni hega biu my Bishop mundu aikare mucene gwake na Steven wa moya kauga that's true na Priscilla Kariuki kauga thank you Bishop na Win Kate Maria kauga hapo amesema ukweli na Shan Murio kauga usingie kwa siasa sana Bishop, wacha wakuja waabudu Mungu, wanaweza okoka wawe wanasimama na ukweli. Huko ni kwa mwagi wa mohoro gakoge kuhewana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel eno itu.